«Спящая красавица». Пукане театрӗ ҫакӑн пек спектакле йыхӑрать. Афишӑра пӗр йӑнӑш та ҫук. Ҫӗнӗ спектакль чӑнласах ҫакӑн пек ятлӑ. Ӑна куракансем канмалли кунсенче хаклама пултарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара юлашки репетицисенче пулса курчӗ. Спектакль режиссерӗ Светлана Дорожко «Золотая маска» конкурс номинанчӗ. Санкт-Петербургран килнӗ вӑл. Юмаха хӑех ҫырнӑ. Унпа Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫак пулӑшу ҫамрӑк режиссерсене хӑйсен шухӑш-ӗмӗтне сцена ҫинче пурнӑҫлама пулӑшать. Спектакль валли декорацисем чӑваш пики Евгения Терентьева ҫурла уйӑхӗнчех тума пикеннӗ. Евгения Санкт-Петербургри театр академине пӗтернӗ. Унччен ӑсталӑхне Шупашкарта туптанӑ. Юмахри ӗҫсем хура пӳлӗмре пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр постановка ҫӗннисенчен пӗри. Куракансем сцена ҫинче пукане вӑййине ҫеҫ тимлесе пӑхӗҫ. Планшет сӗтел хыҫӗнче артистсем куҫа курӑнмӗҫ. Спектакль ачасене юратупа туслӑх ҫинчен каласа кӑтартӗ. Юрату ҫинчен пӗр-пӗрне хисеплеме, кӑмӑл-туйӑмсене пӗр-пӗрин патне ҫывӑхлатма пулӑшать, ачасене ырӑ пулма вӗрентет тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир, тӑрӑшатпӑр. Курава юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗ валли йӗркелесе ҫитерӗҫ. Унпа республикӑри районсене те тухса ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Николай Яковлев.